Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban cara Abiya tapuasa dalam keadaan sakét, sedangkan badan meunajih, puasa, puasa, oh sah. Ha, untuk tapuasa hana geusyaratkan suci. Ha, tanyoe meunajih teuh, meudarah-darah, teumeu'èh leumo, tanyoe sakét. Ha, sakét, iteubi, iteubi ié, iteubi èk teuh. Ha, hana tathèe droe, hana tathèe nyan teuh iteubi nyan. Tapi tanyoe sadar, tanyoe dalam keadaan berpuasa, keadaan sakét. Ha, na ureueng teumanyong kiban cara tapuasa dalam keadaan sakét, sedangkan badan tanyoe meunajih. Ha, rubah honda, darah hana gleh lam badan, teuh gohlom jeuet tapeusuci, puasa teutap sah cara meutuah. Ha, nyang han sah seumayang. Han sah seumayang, meunyoe teukeudi lé geutanyoe mantong meudarah-darah. Man ka lheueh tapeugleh darah nyan. Nyang ladôm gleh, nyang ladôm hana, nyang seumayang teutap wajéb. Man kiban cara taseumayang geutanyoe mantong meunajih, seumayang untuk hormat watèe, ya. Nah, puasa teutap payah puasa. Nah, tanyoe lheueh tatoh èk, lheueh tatoh èk beungoh, hana tarah-rah, tabeudôh tajak éh, padahai teungoh tapuasa. Ék sah puasa teuh? Sah. Man èk lam bungong, urusan man. Nah, urusan èk tanyoe hana tarah lam ié, hana tarah. Cuman puasa geutanyoe nyan, ha, meunyoe tatanyong kiban hi puasa droe ku. Nyan bèk tatanyong, kiban hi puasa hana kuteumé peugah droe ku. Nyang keu lagèe puasa èk bungong jih. Ha, laén pun hana peugah kan? Nah, artinya ngon najih. Nah, nyang gèt tanyoe tapuasa nyan beusuci. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Lôn teumanyong, saya bertanya, hari Jumat tidak salat Jumat, tapi saya salat zuhur dan saya berpuasa sambil kerja. Adakah puasa saya sah karena meninggalkan salat Jumat karena keadaan saya di rantau? Meunyoe tanyoe tajak meurantau, jiôh ngon seumeujid, han trok bak tajak. Nam tatupat tan kadang seumeujid. Nah, tanyoe dalam buleuen Ramadhan. Tapuasa, tapuasa aju, hai teungoh tapuasa, teungoh takeureuja, tanyoe lam rantau taminta raseuki, ka meunan. Nah, sedangkan hana tajak bak Jumat, tapi taseumayang luhô. Pakon alasan hana tajak bak Jumat? Hana ngon tajak, jiôh, tanyoe teungoh tapuasa, udeb lam rantau. Tanyoe ureueng kon ureueng nyang mustautin inan, meupinah-pinah teumpat. Taseumayang luhô. Seumayang luhô na, insya Allah Taala sah cara meutuah. Ha, bèk tinggai-tinggai seumayang, ha, bèk tinggai-tinggai puasa. Barang ka duek hék lé geutanyoe, puasa nyan bèk takeubah, hana le, ha, hana le gaji. Ha, dub na teuma gaji nyan. Ha, tinggai lé geutanyoe teungoh teuka tawoe gampông ka hantar rumpok kata cit, sayang puasa nyan. Ha, hana beureukat udeb teuh. Di gampông lôn Abiya na saboh proyek desa 100 juta. Oh, nyan weuek aju. Ha, meunyoe teukeudi na pèng 100 juta, weuek aju bacut-bacut sapo. Boh lima, weuek ladôm-ladôm, weuek mandum ju. Ha, sabab nyan pèng ata ka ijok lé peumeurintah. Ha, haleue ngon hareuem teungoh uroe kiamat tapeutupat, pat tapeugah. Sabab dah tapeugah that kali weuek ka meunan. Ha. Kiban taneuk peugöt nyan pèng nyan. Ha. Jadi lam gampông na penduduk 300 droe. Jadi watèe rapat cuma 50 droe, jak 50 droe. Nyang laén ho ka, ka abéh jeuet karuah. Ha, ka meuninggai keuh? Kon hana geujak, karena rapat hana mo saoh. Ha, teuma awak cok pèng 50 droe nyan keu lheueh lakèe mah. Oh, nyan hom, nyan hai keu teumikir droe. Nyan lapor bak KPK ataupun lapor bak Polres, bak droe keu mandum. Ha, meunyo hana mo saoh keuh. Ha, hana tong peutupat nyan. Teungku, nyoe lôn neuk tanyong, meunyoe ureueng sakét hana jeuet geujak, kiban meunyoe hana geuseumayang? Oh, seumayang tak wajéb. Na ureueng sakét, meugeubeudôh han jeuet, meugeujak han jeuet. Ha, ka teuéh, ka teutiek lam tika, seumayang teutap wajéb. Ha, meunyoe teukeudi han jeuet geudong paki, geuseumayang kiban nyang jeuet geuh. Ha, meunyoe jeuet geuduek ateueh kursi roda, geuduek ateueh kursi roda, nyang seumayang hana pri, ha. Hana meu'ah nyan. Seulama mantong na nyawöng, mantong na keusadaran, maka wajéb seumayang. Abiya, meunyoe tapuasa lam keuadaan sakét, ha, kiban Abiya, peue kheueh na geuteurimong puasa lé Allah Taala? Oh, jai that geubi pahala lom geutamah-tamah. Tanyoe lé nyang peurtama geubi pahala tapuasa. Nyang keudua lé geutanyoe dalam keuadaan sakét bersabar tetap menjalani ibadah, insya Allah Taala akan neuganda-ganda pahala lé Allah Taala leubeh daripada geubri pahala kepada ureueng nyang laén. Ha, untuk uroe nyoe tapadai 'oh noe, insya Allah Taala. Bak teungoh tasambong keulai, pat nyang hana jeulaih teungoh tapeugah lom. Andai kata na pertanyaan, neutanyong bak awak nyoe, na bak WA, insya Allah akan Ha, jaweueb, ha, bak watèe nyang laén. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.